helemaal. Want jij zit er van motion. Want jij nog makkelijk bij de was. Hou maar op. Daar ga je even goed hebben, maar op het vak. Ja, dat is wel leuk. Ja, die mag niet over de mat. Yo por vuelo pasó, aloya no pule para abajo, luego se porque abajo. Ja, la casi lei. De fiamme de tongue. Rap, rap. Ja, dit is la casi lei. Kaya, tira. Ya, estoy tahu aku kasih lei balik. Coba berpuluh aku malu. Ya, ya gua mah. La kasih lei. Coba sini. Ya, jangan. Usoni. Oleh, la kasih lei ya. Ya, eu quero Bruce. Ya, olha. La kasih lei. Ya. Aku, yang langsung. La kasih lei. Malu buah, oi.